Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, bertemu lagi dengan YT Agus. Video kali ini saya tetap sama mancing lembat. Saya sudah menemukan lubang tadi bersih-bersih, entah ada ikannya atau enggak. Dan jangan lupa video ini di subscribe, di like, di komen, dan support kalian. Tanpa kalian channel ini nggak akan bisa berkembang. Dan yang sudah subscribe channel saya, terima kasih. Yang belum subscribe, segera di subscribe. Oke, kita lanjut.
pas maghrib tuh biasanya yang makan kan, pas azan maghrib kemarin tuh. Itu masuk enggak? Apanya? Itu daun-daun itu. Enggak. Enggak makan kayaknya. Enggak makan kan. Ya udah, ayo. Sama kan? Oke guys, video kali ini sudah guys. Besok kita teruskan di tempat lain guys, soalnya sudah malam banget nih guys. Kayaknya boncos sekarang nih guys, Karena keduluan orang. keduluan orang guys, keduluan Om Cuy. Kurang ajar bener Om Cuy.